Witam Państwa, nazywam się Luboslav Cisarik i ten wideoprzewodnik będzie na temat W tym wideo Wam pokażę, w jaki sposób zaimportujemy dane jakiegoś instrumentu do menadżera danych. W tym przykładzie będę importować dane, które pobrałem z Dukascopy bezpośrednio z ich strony internetowej. W podobny sposób możecie zaimportować inne dane, które otrzymacie od kogoś, albo może i kupiliście, bo za niektóre dane trzeba po prostu zapłacić. No to jak to zrobimy? Wchodzimy w menedżer danych i ja już sobie przygotowałem tutaj dodaj instrument. Jak dodamy instrument, to sobie już pokazaliśmy w innym wideo. Teraz będziemy tu tylko importować dane. Zanim ale chcemy coś zaimportować, to Wam jeszcze krótko pokażę, skąd pobrałem te dane w ogóle, bo miałem dużo zapytań, że gdzie i skąd z Dukascopy pobrać dane. No to jeżeli nie użyjecie TIG Data Downloadera, to możecie bezpośrednio te dane uzyskać i w Dukascopy. Wchodzicie w stronę internetową dukascopy.com, wchodzimy Market Info, tak, a tutaj na dole Historical Data Feed, tak, klikamy na to, no i już się pojawia Data Feed, no i w tym przypadku ja pobierałem indeksy, tak, USA 500 i potem pobierałem DAX-a, tak, te dwa. Jeden będzie pobrany jako TIG data i drugi był pobrany jako dane minutowe. Jeżeli tu na przykład wybieramy DAX-a, a wybieramy, że chcemy dane minutowe, to tutaj wpisujemy albo wybieramy jakąś datę od kiedy do kiedy, wolumen w millions wybieramy, no i potem czy chcemy lokalną godzinę albo nie. Klikamy na download i otwiera się nowe okno. Tutaj trzeba się zalogować. Najlepiej użyć logowanie z Facebookiem, bardzo szybko to wtedy jest. No i wtedy zniknie to okienko i rozpocznie się download. To samo jest z danymi TIG-owymi. Ja tego pobierać nie będę, bo już pobrałem i niepotrzebnie będę się tutaj logować. Dobra, to jak już będziecie mieć dane pobrane, zapisane gdzieś na dysku, to dodajecie instrument, to już powiedziałem, że poprzednie wideo było zrobione. Wybieramy walor, do którego chcemy zaimportować dane. Ja rozpocznę importowanie z indeksem US 500 i będą to dane TIG-owe, tak jak tutaj sobie w notatce zapisałem, no to będą dane TIG-owe. Wybieram wiersz z tym walorem, tak, z tym instrumentem, klikam import danych, wybrać gdzieś z dysku, ja tu mam tego więcej, Dukascopy już tutaj mam. No i jak widać tu, te pliki nie są duże, bo ja pobrałem tylko jakieś tam miesiąc czasu, tak, żeby to długo nie trwało, no to są małe, ale jeśli pobierzecie większy okres czasu, to będą tutaj dużo większe liczby. No to wybieramy US 500 TIG data, tak, tutaj widać, tutaj napisane, że są te dane TIG-owe. Open i już wszystko się tutaj poustawia samo, dlatego że wstępnie zdefiniowany format pliku Strategy Quant już zna. Ten format pliku TIG-owego on już zna, nie trzeba nic zrobić. Zostawiamy tak wszystko jako jest, tylko naciskamy Start Import
I jest. Wszystko gotowe. Oczywiście, jak długo to będzie trwać, zależy tylko i wyłącznie od waszego komputera i ilości danych. Dobra, teraz wam pokażę, jak zaimportować dane minutowe, bo tam jest trochę różnicy. Dane minutowe pobrałem na DAX-a, no to wybieram, gdzie mam DAX-a z danymi minutowymi i Forex, tak? Bo to jest Forex, mamy jeszcze DAX-a i Futures, tam są trochę inne dane. No to wybieram wiersz, import danych, wybrać. Tutaj jak widać pierwsza pozycja jest M1M, tak? To są wszystkie dane minutowe, nie dane tickowe. Otwieram. Jak widać, tu trochę inaczej się zrobiło, bo nic tu nie mamy wybrane z tych kolumn. I tutaj wstępnie zdefiniowany format pliku jest custom format, tak? Jakiś format użytkownika i nie wiadomo jaki to będzie. Musimy po prostu wszystko tutaj sami ustawić. Jak to zrobimy? Na razie tutaj nic nie robimy, nie klikamy. Interesujemy się przede wszystkim w pierwszej kolejności tym oknem kolumny. I zazwyczaj jest tak, że pierwszy wiersz oznacza, jakie dane są w tej kolumnie. Tutaj widać, że tu mam dane czasowe. No to wybieram datę and time. Tu mam open, to wybieram open. Tu mam high, to wybieram high. Tu mam low i tak dalej. Wybieram po kolei wszystko. Wszystko tak jak jest tutaj wybrane wolumę, tak? I teraz ten tutaj pierwszy wiersz, żeby go pominąć, to trzeba wybrać, że pierwszy wiersz pomijamy. On zniknie. Teraz dopiero możemy wybrać format danych. To jest ta data, tak? Tutaj. Jak widać jest to dzień, miesiąc, rok i potem czas. No to wybieramy dzień, miesiąc, rok i czas. Jeżeli mamy tak wszystko już powybierane, tutaj zostawiamy wszystko jak jest. Pominięcie jednej kolumny, nie jednej kolumny, ale jednego wiersza, kolumnę żadną nie pomijamy. Separator jest zaznaczony, forma danych, wszystko mamy jak trzeba. Klikamy Start Importu. Jak widać, wszystko poszło dobrze. Jeżeli się pojawi podczas importu, tak tu, jakiś błąd, to zazwyczaj jest błąd z tym, że źle określiliśmy rodzaj kolumny. Albo zapomnieliśmy na to. Trzeba na to uważać, żeby wszystko było ok. Dobra, to wszystko bardzo proste, jak widać. Tu mamy teraz dane tickowe na US500 i tu mamy na DAX-a dane minutowe, tak? Tutaj rama czasowa, od razu widać jakie są to dane minutowe, tickowe. Ostatni sposób importowania danych jest taki, że importujemy dane, które sobie pobraliśmy bezpośrednio w programie Tick Data Downloader, który jest free i jest to nasz taki mały programik, który jest bardzo pomocny do tego, żeby w prosty sposób odzyskać dane tickowe albo minutowe. Jak on się obsługuje, możecie w moim kanale YouTube tam zobaczyć w innym wideo. Teraz będziemy zajmować się tylko importem. I jak to zrobimy? Tak samo już mamy przygotowane jakiś tam instrument. W moim przypadku to będzie euro, dolar. Dane minutowe będę tutaj importować. Wybieram wiersz, który przygotowałem. Klikam import danych. Wybieram. Odnajduję euro, dolar M1.
bo chcę importować dane minutowe. Gdybym importował dane tikové, to wybieram tik. Tu jest i w naszej strefie czasowej, albo bez uwzględniania strefy czasowej. Tak? Ja wybieram dane minutowe w mojej strefie czasowej, klikam Open i dlatego, że wstępnie zdefiniowany format pliku już jest tutaj zadefiniowany domyślnie w Strategy Command, nie trzeba nic wpisywać, wszystko się samo tutaj poustawiało, tylko potrzebujemy kliknąć na Start importu, nic więcej nie robimy. Klikamy i czekamy, dopóki się import nie zakończy. Tutaj jest danych od 2003 roku, no to trochę potrwa, ale nie będzie to jakoś długo. Teraz się sprawdza plik danych, żeby było wszystko ok. I za chwilę będzie koniec. Jak widać, dosyć szybko idzie. Czasami to trochę dłużej trwa, zależy naprawdę tylko i wyłącznie od ilości danych i mocy obliczeniowej komputera. No już jest gotowo, wszystko mamy tutaj. I tutaj jak widać mamy dane od 2003 do teraz, do stycznia 2016. No to mamy danych, możemy sprawdzać ile chcemy. No i nie zapomnieć na to, że jeżeli mamy długoskopy, to mamy Forex i trzeba odszukać sobie wszystkie te dane tutaj, wartości punktu i pip, tick, żeby to było dobrze potem obliczane podczas testowania. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.